Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ယခုလက်ရှိ သီတင်းသုံးနေထိုင်ရာဖြစ်သော ဓမ္မဒံသည် မိုးကုတ်ရိပ်သာကျောင်းတိုက်တာအတွင်းမှာ ရှိကြကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်း မြင်မမြင်သော ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါအပေါင်းအားလုံးတို့နှင့် မြန်မာနိုင်ငံအတွင်းမှာ ရှိကြကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်း မြင်မမြင်သော ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါအပေါင်း တောင်တိုက်စက္ကဝါမှာ ရှိကြကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်း မြင်မမြင်သော ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါအပေါင်း အားလုံးအားလုံးတို့အား အခုချိန်ခါမှာ စတင်ပြီးတော့ ဝါတွင်းကာလ မိဘကျေးဇူးဆပ် အဘိဓမ္မာခုနစ်ကျမ်း ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မှု စတင်တော့မှာဖြစ်သည့်အတွက် မိမိတို့ကြားရာအရပ် ရောက်ရာအရပ် ရှိရာအရပ်ကနေ လာရောက်နာယူနာကြားမှုပြုနိုင်ပါရန် လေးစားစွာ ဖိတ်မန္တကပြုပါတယ်။ လေးစားစွာ ဖိတ်မန္တကပြုပါတယ်။ ယနေ့ 5 ရက် 10 လ 2025 ခုနှစ် ညချမ်းကာလသမယမှာဆိုလို့ရှိရင်ဖြင့် ဦးဇင်းတို့ရဲ့ နှစ်နှစ်တာ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မှုအပိုင်း 178 ကို ရောက်ရှိခဲ့ပြီဖြစ်ပါတယ်။ ယနေ့မှာတော့ အပိုင်း 178 အနေအားဖြင့် ဆက်လက်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကုသိုလ်ပြုမျှဝေပေးသွားမှာကတော့ ယမကပါဠိတော် ပထမတွဲ စာမျက်နှာ 193 ကနေ ဆက်လက်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကုသိုလ်ပြုမျှဝေပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo cakkhāyatanaṃ na paṭisallesati, so sotāyatanaṃ na paṭisallesatīti āmantā. Yo vā mānā sotāyatanaṃ na paṭisallesati, so cakkhāyatanaṃ na paṭisallesatīti āmantā. Yo cakkhāyatanaṃ paṭijānāti, so sotāyatanaṃ paṭisallesati no. Yo vā mānā sotāyatanaṃ paṭisallesati, so cakkhāyatanaṃ paṭijānātīti no. Yo cakkhāyatanaṃ na paṭijānāti, so sotāyatanaṃ na paṭisallesati. Arahaṃ cakkhāyatanaṃ na paṭijānāti, no ca sotāyatanaṃ na paṭisallesati. Ekāmekasmiṃ kiñca arahantañca dapphitvā vāsetha puggalā, cakkhāyatanañca na paṭijānanti, sotāyatanañca na paṭisallesati. Yo vā mānā sotāyatanaṃ na paṭisallesati, so cakkhāyatanaṃ na paṭijānātīti. Ekāmekasmiṃ hi sotāyatanaṃ na paṭisallesati, no ca cakkhāyatanaṃ na paṭijānāti. Ekāmekasmiṃ kiñca arahantañca dapphitvā vāsetha puggalā, sotāyatanañca na paṭisallesati, cakkhāyatanañca na paṭijānanti. Yo cakkhāyatanaṃ paṭijānāti, so sotāyatanaṃ paṭisallesatīti no. Yo vā mānā sotāyatanaṃ paṭisallesati, so cakkhāyatanaṃ paṭijānātīti no. Yo cakkhāyatanaṃ na paṭijānāti, so sotāyatanaṃ na paṭisallesatīti. Ye maggaṃ paṭilabhessanti, te cakkhāyatanaṃ na paṭijānanti, no ca sotāyatanaṃ na paṭisallesanti. Arahaṃ ye ca puthujjanā maggaṃ na paṭilabhessanti, te cakkhāyatanañca na paṭijānanti, sotāyatanañca na paṭisallesanti. Yo vā mānā sotāyatanaṃ na paṭisallesati, so cakkhāyatanaṃ na paṭijānātīti. Ekāmekasmiṃ hi sotāyatanaṃ na paṭisallesati, no ca cakkhāyatanaṃ na paṭijānāti. Arahaṃ ye ca puthujjanā maggaṃ na paṭilabhessanti, te sotāyatanañca na paṭisallesanti, cakkhāyatanañca na paṭijānanti. Yo cakkhāyatanaṃ paṭisallesati, so sotāyatanaṃ paṭisallesatīti no. Yo vā mānā sotāyatanaṃ paṭisallesati, so cakkhāyatanaṃ paṭisallesatīti no. Yo cakkhāyatanaṃ na paṭisallesati, so sotāyatanaṃ na paṭisallesatīti. Ye maggaṃ paṭilabhessanti, te cakkhāyatanaṃ na paṭisallesati, no ca sotāyatanaṃ na paṭisallesanti. ekaṃ maggasmiṃ ye ca puthujjanā maggānaṃ paṭilabhittanti. Te cakkhāyatanañca na paṭijānattha, sotāyatanañca na paṭijānattanti. Yo vā pana sotāyatanaṃ na paṭijānattanti, so cakkhāyatanaṃ na paṭijānattāti. Atha kho sotāyatanaṃ na paṭijānattanti, no ca cakkhāyatanaṃ na paṭijānattha. Ekaṃ maggasmiṃ ye ca puthujjanā maggānaṃ paṭilabhittanti. Te sotāyatanañca na paṭijānattanti, cakkhāyatanañca na paṭijānattha. Aṭṭhārasadhātuyo cakkhudhātu sotadhātu ghānadhātu jivhādhātu kāyadhātu rūpadhātu phoṭṭhabbadhātu gandhadhātu rasadhātu phoṭṭhabbadhātu cakkhuviññāṇadhātu sotaviññāṇadhātu ghānaviññāṇadhātu jivhāviññāṇadhātu kāyaviññāṇadhātu manodhātu manoviññāṇadhātu dhammadhātu. Cakkhuṃ cakkhudhātu cakkhudhātu cakkhuṃ, sotaṃ sotadhātu sotadhātu sotaṃ, cakkhuviññāṇaṃ cakkhuviññāṇadhātu cakkhuviññāṇadhātu cakkhuviññāṇaṃ, mano manodhātu manodhātu mano, manoviññāṇaṃ manoviññāṇadhātu manoviññāṇadhātu manoviññāṇaṃ, dhammo dhammadhātu dhammadhātu dhammo. Na cakkhuṃ na cakkhudhātu na cakkhudhātu na cakkhuṃ, na sotaṃ na sotadhātu na sotadhātu na sotaṃ, na cakkhuviññāṇaṃ na cakkhuviññāṇadhātu na cakkhuviññāṇadhātu na cakkhuviññāṇaṃ, na mano na manodhātu na manodhātu na mano, na manoviññāṇaṃ na manoviññāṇadhātu na manoviññāṇadhātu na manoviññāṇaṃ, na dhammo na dhammadhātu na dhammadhātu na dhammo. Cakkhuṃ cakkhudhātu dhātu sotadhātu, cakkhuṃ cakkhudhātu dhātu dhammadhātu. Na cakkhuṃ na cakkhudhātu na dhātu na sotadhātu na cakkhuṃ na cakkhudhātu na dhātu na ghānadhātu. Na cakkhuṃ na cakkhudhātu na dhātu na dhammadhātu. Na dhammo na dhammadhātu na dhātu na cakkhudhātu. Na dhammo na dhammadhātu na dhātu na manoviññāṇadhātu. Cakkhudhātu dhātu cakkhuṃ, sotadhātu dhātu sotaṃ, ghānadhātu jivhādhātu kāyodhātu, rūpadhātu saddodhātu gandhodhātu rasodhātu phoṭṭhabbodhātu. Cakkhuviññāṇadhātu dhātu cakkhuviññāṇaṃ, sotaviññāṇadhātu dhātu sotaviññāṇaṃ, jivhāviññāṇaṃ, ghānaviññāṇaṃ, jivhāviññāṇaṃ, kāyaviññāṇaṃ, manodhātu dhātu mano, manoviññāṇadhātu dhātu manoviññāṇaṃ, dhammodhātu dhātu dhammo. Na cakkhuṃ na dhātu na dhātu na cakkhuṃ, na sotaṃ na dhātu na dhātu na sotaṃ, na ghānaṃ na jivhā na kāyo na rūpaṃ na saddo na gandho na raso na phoṭṭhabbo, na cakkhuviññāṇaṃ na dhātu na dhātu na cakkhuviññāṇaṃ, na sotaviññāṇaṃ na ghānaviññāṇaṃ na jivhāviññāṇaṃ na kāyaviññāṇaṃ na dhātu na dhātu na kāyaviññāṇaṃ na mano na dhātu na dhātu na mano, na manoviññāṇaṃ na dhātu na dhātu na manoviññāṇaṃ, na dhammo na dhātu na dhātu na dhātu na dhammo. Cakkhudhātu dhātu sotaṃ, cakkhudhātu dhātu dhammo, dhammodhātu dhātu cakkhuṃ, dhammodhātu dhātu manoviññāṇaṃ. Na cakkhuṇādhātu na dhātu na sotaṃ, na cakkhuṇādhātu na dhātu na ghānaṃ, na cakkhuṇādhātu na dhātu na dhammo, na dhammo na dhātu na dhātu na cakkhuṃ, na dhammo na dhātu na dhātu na manoviññāṇaṃ. Cakkhuṃ cakkhudhātūti, dibbacakkhuṃ paññacakkhuṃ, cakkhuṃ na cakkhudhātu, cakkhudhātu cakkhuṃ ceva cakkhudhātu ca, cakkhudhātu cakkhūti āmantā. Sotaṃ sotadhātūti, dibbasotaṃ ghānasotaṃ, sotaṃ na sotadhātu, sotadhātu sotaṃ ceva sotadhātu ca, sotadhātu sotanti āmantā. Ghānaṃ ghānadhātūti āmantā, ghānadhātu ghānanti āmantā. Kāyo kāyadhātūti, kāyadhātuṃ ṭhapetvā avaseso kāyo, na kāyadhātu, kāyadhātu kāyo ceva kāyadhātu ca, kāyadhātu kāyoti āmantā. Rūpaṃ rūpadhātūti, rūpadhātuṃ ṭhapetvā avasesaṃ rūpaṃ na rūpadhātu, rūpadhātu rūpaṃ ceva rūpadhātu ca, rūpadhātu rūpanti āmantā. Khandho khandhadhātūti, sīlakhandho samādhikhandho paññākhandho, khandho na khandhadhātu, khandhadhātu khandho ceva khandhadhātu ca, khandhadhātu khandhoti āmantā. Raso rasadhātūti, attharaso dhammaraso vimuttiraso, raso na rasadhātu, rasadhātu raso ceva rasadhātu ca, rasadhātu rasoti āmantā. Cakkhuviññāṇaṃ cakkhuviññāṇadhātūti āmantā, cakkhuviññāṇadhātu cakkhuviññāṇanti āmantā. Sotaviññāṇaṃ ghānaviññāṇaṃ jivhāviññāṇaṃ kāyaviññāṇaṃ mano manodhātūti, manodhātuṃ ṭhapetvā avaseso mano, na manodhātu, manodhātu mano ceva manodhātu ca, manodhātu manoti āmantā. Manoviññāṇaṃ manoviññāṇadhātūti āmantā, manoviññāṇadhātu manoviññāṇanti āmantā. Dhammo dhammadhātūti, dhammadhātuṃ ṭhapetvā avaseso dhammo, na dhammadhātu, dhammadhātu dhammo ceva dhammadhātu ca, dhammadhātu dhammoti āmantā. Na cakkhuṃ na cakkhudhātūti āmantā, na cakkhudhātu na cakkhūti, dibbacakkhuṃ paññacakkhuṃ na cakkhudhātu cakkhuṃ, cakkhuṃ ca cakkhudhātuṃ ca ṭhapetvā avasesaṃ na ceva cakkhuṃ na ca cakkhudhātu. Na sotaṃ na sotadhātūti āmantā, na sotadhātu na sotanti, dibbasotaṃ ghānasotaṃ na sotadhātu sotaṃ, sotaṃ ca sotadhātuṃ ca ṭhapetvā avasesaṃ na ceva sotaṃ na ca sotadhātu. Na ghānaṃ na ghānadhātūti āmantā, na ghānadhātu na ghānanti āmantā. Na jivhā na kāyo na kāyadhātūti āmantā, na kāyadhātu na kāyoti, kāyadhātuṃ ṭhapetvā avaseso na kāyadhātu kāyo, kāyañca kāyadhātuṃ ca ṭhapetvā avaseso na ceva kāyo na ca kāyadhātu. Na rūpaṃ na rūpadhātūti āmantā, na rūpadhātu na rūpanti, rūpadhātuṃ ṭhapetvā avasesaṃ na rūpadhātu rūpaṃ, rūpañca rūpadhātuṃ ca ṭhapetvā avasesaṃ na ceva rūpaṃ na ca rūpadhātu. Na saddo na gandho na gandhadhātūti āmantā, na gandhadhātu na gandhoti, sīlakhandho samādhikhandho paññākhandho na gandhadhātu gandho, gandhañca gandhadhātuṃ ca ṭhapetvā avaseso na ceva gandho na ca gandhadhātu. Nāraso nārasadhātūti-āmantā. Nārasadhātu nārasoti. Attharaso dhammaraso vimuttiraso nārasadhāturaso. Rasesa rasadhātūñca ṭhapetvā vasiso na ceva raso na ca rasadhātu. Na phoṭṭhabbo na cakkhuviññāṇaṃ na cakkhuviññāṇadhātūti-āmantā. Na cakkhuviññāṇadhātu na cakkhuviññāṇanti-āmantā. Na sotaviññāṇaṃ na ghānaviññāṇaṃ na jivhāviññāṇaṃ na kāyaviññāṇaṃ na mano na manodhātūti-āmantā. Na manodhātu na manoti. Manodhātuṃ ṭhapetvā vasiso na manodhātu mano. Manesa manodhātūñca ṭhapetvā vasiso na ceva mano na ca manodhātu. Na manoviññāṇaṃ na manoviññāṇadhātūti-āmantā. Na manoviññāṇadhātu na manoviññāṇanti-āmantā. Na dhammo na dhammadhātūti-āmantā. Na dhammadhātu na dhammoti. Dhammadhātuṃ ṭhapetvā vasiso na dhammadhātu dhammo. Dhammesa dhammadhātūñca ṭhapetvā vasiso na ceva dhammo na ca dhammadhātu. Cakkhu cakkhudhātūti. Dibbacakkhu paññācakkhu cakkhumā cakkhudhātu. Cakkhudhātu cakkhu ceva cakkhudhātu ca dhātu sotadhātūti. Sotadhātu dhātu ceva sotadhātu ca vasisadhātu na sotadhātu. Cakkhu cakkhudhātūti. Dibbacakkhu paññācakkhu cakkhumā cakkhudhātu. Cakkhudhātu cakkhu ceva cakkhudhātu ca dhātu ghānadhātu dhātu dhammadhātūti. Dhammadhātu dhātu ceva dhammadhātu ca vasisadhātu na dhammadhātu. Na cakkhu na cakkhudhātūti-āmantā. Na dhātu na sotadhātūti-āmantā. Na cakkhu na cakkhudhātūti-āmantā. Na dhātu na ghānadhātu na dhātu na dhammadhātūti-āmantā. Cakkhudhātūti-āmantā. Dhātu cakkhudhātūti. Cakkhudhātu dhātu ceva cakkhudhātu ca vasisadhātu na cakkhudhātu. Sotadhātūti-āmantā. Ghānaṃ jivhā kāyo rūpaṃ saddo gandho raso phoṭṭhabbo cakkhuviññāṇaṃ dhātūti-āmantā. Dhātu cakkhuviññāṇadhātūti. Cakkhuviññāṇadhātu dhātu ceva cakkhuviññāṇadhātu ca vasisadhātu na cakkhuviññāṇadhātu. Sotaviññāṇaṃ ghānaviññāṇaṃ jivhāviññāṇaṃ kāyaviññāṇaṃ manodhātūti-āmantā. Dhātu manodhātūti. Manodhātu dhātu ceva manodhātu ca avasisadhātu na manodhātu. Manoviññāṇaṃ dhātūti-āmantā. Dhātu manoviññāṇadhātūti. Manoviññāṇadhātu dhātu ceva manoviññāṇadhātu ca avasisadhātu na manoviññāṇadhātu. Dhammodhātūti-āmantā. Dhātu dhammadhātūti. Dhammadhātu dhātu ceva dhammadhātu ca avasisadhātu na dhammadhātu. Na cakkhu na dhātūti. Cakkhuṃ ṭhapetvā vasisadhātu na cakkhudhātu. Cakkhuñca dhātuñca ṭhapetvā vasisā na ceva cakkhu na ca dhātu. Na dhātu na cakkhūti-āmantā. Na sotaṃ na dhātūti. Sotaṃ ṭhapetvā ghānaṃ ṭhapetvā jivhāṃ ṭhapetvā na kāyo na dhātūti-āmantā. Na dhātu na kāyadhātūti-āmantā. Na rūpaṃ na dhātūti. Rūpaṃ ṭhapetvā saddaṃ gandhaṃ rasaṃ phoṭṭhabbaṃ cakkhuviññāṇaṃ manoviññāṇaṃ ṭhapetvā na dhammo na dhātūti-āmantā. Na dhātu na dhammadhātūti-āmantā. Cakkhudhātūti-āmantā. Dhātu sotaviññāṇadhātūti. Sotadhātu dhātu ceva sotadhātu ca, avasisadhātu ca sotadhātu, cakkhudhātūti āmantā. Dhātu ghānadhātu, dhātu dhammadhātūti. Dhammadhātu dhātu ceva dhammadhātu ca, avasisadhātu na dhammadhātu, na cakkhudhātūti. Cakkhuṃ dhammetvā avasisadhātu na cakkhudhātu. Cakkhuṃca dhātuñca dhammetvā avasisā na ceva cakkhu na ca dhātu. Na dhātu na sotadhātūti āmantā. Na cakkhudhātūti. Cakkhuṃ dhammetvā avasisadhātu na cakkhudhātu. Cakkhuñca dhātuñca dhammetvā avasisā na ceva cakkhu na ca dhātu. Na dhātu na ghānadhātu, na dhātu na dhammadhātūti āmantā. Na dhammo na dhātūti āmantā. Na dhātu na cakkhudhātūti āmantā. Na dhammo na dhātūti āmantā. Na dhātu na sotadhātu, na dhātu manoviññāṇadhātūti āmantā. Yattha cakkhudhātu uppajjati, tattha sotadhātu uppajjatīti, taṃ cakkhuṃ ghānaṃ aso ca ghānaṃ upapajjatānaṃ tesaṃ cakkhudhātu uppajjati, no ca tesaṃ sotadhātu uppajjati. Taṃ cakkhuṃ ghānañca sotaṃ ghānaṃ upapajjatānaṃ tesaṃ cakkhudhātu ca uppajjati, sotadhātu ca uppajjati. Yattha vā pana sotadhātu uppajjati, tattha cakkhudhātu uppajjatīti, taṃ sotaṃ ghānaṃ acakkhuṃ ghānaṃ upapajjatānaṃ tesaṃ sotadhātu uppajjati, no ca tesaṃ cakkhudhātu uppajjati. Taṃ sotaṃ ghānaṃ sacakkhuṃ ghānaṃ upapajjatānaṃ tesaṃ sotadhātu ca uppajjati, cakkhudhātu ca uppajjati. Yattha cakkhudhātu uppajjati, tattha ghānadhātu uppajjatīti, taṃ cakkhuṃ ghānaṃ aghānaṃ ghānaṃ upapajjatānaṃ tesaṃ cakkhudhātu uppajjati, no ca tesaṃ ghānadhātu uppajjati. Taṃ cakkhuṃ ghānaṃ saghānaṃ ghānaṃ upapajjatānaṃ tesaṃ cakkhudhātu ca uppajjati, ghānadhātu ca uppajjati. Yattha vā pana ghānadhātu uppajjati, tattha cakkhudhātu uppajjatīti, taṃ ghānaṃ ghānaṃ acakkhuṃ ghānaṃ upapajjatānaṃ tesaṃ ghānadhātu uppajjati, no ca tesaṃ cakkhudhātu uppajjati. Taṃ ghānaṃ ghānaṃ sacakkhuṃ ghānaṃ upapajjatānaṃ tesaṃ ghānadhātu ca uppajjati, cakkhudhātu ca uppajjati. Yattha cakkhudhātu uppajjati, tattha rūpadhātu uppajjatīti āmantā. Yattha vā pana rūpadhātu uppajjati, tattha cakkhudhātu uppajjatīti, taṃ rūpaṃ ghānaṃ acakkhuṃ ghānaṃ upapajjatānaṃ tesaṃ rūpadhātu uppajjati, no ca tesaṃ cakkhudhātu uppajjati. Taṃ cakkhuṃ ghānaṃ upapajjatānaṃ tesaṃ rūpadhātu ca uppajjati, cakkhudhātu ca uppajjati. Yattha cakkhudhātu uppajjati, tattha manoviññāṇadhātu uppajjatīti āmantā. Yattha vā pana manoviññāṇadhātu uppajjati, tattha cakkhudhātu uppajjatīti, taṃ cittaghānaṃ acakkhughānaṃ upapajjatānaṃ tesaṃ manoviññāṇadhātu uppajjati, no ca tesaṃ cakkhudhātu uppajjati. Taṃ cakkhughānaṃ upapajjatānaṃ tesaṃ manoviññāṇadhātu ca uppajjati, cakkhudhātu ca uppajjati. Yattha cakkhudhātu uppajjati, tattha dhammadhātu uppajjatīti āmantā. Yattha vā pana dhammadhātu uppajjati, tattha cakkhudhātu uppajjatīti, acakkhughānaṃ upapajjatānaṃ tesaṃ dhammadhātu uppajjati, no ca tesaṃ cakkhudhātu uppajjati. Taṃ cakkhughānaṃ upapajjatānaṃ tesaṃ dhammadhātu ca uppajjati, cakkhudhātu ca uppajjati. Yo cakkhudhātuṃ paṭijānāti, so sotadhātuṃ paṭijānātīti, āmantā. Dhātuyamakaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. ဤကုသိုလ်အဖို့ကို မိဘဆရာ သံဃာတော်အပေါင်း ဒကာဒကာမအပေါင်း နတ်အပေါင်းနှင့်တကွ သတ္တဝါဝေနေယျတို့အား အမျှပေးဝေပါကုန်၏။ အမျှရကြပါစေသော။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ပင်ပိတ်သဖြင့် ကြွလာကြကုန်သော နတ်မြတ်နဂါးနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်း မြင်မမြင်သော ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါအပေါင်းအားလုံးတို့နှင့် တရားကျင့်ခင် စိတ်ကောင်းဝင်ကြကုန်သော ဓမ္မမိတ်ဆွေအပေါင်းအားလုံးတို့အား ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ အားလုံးပဲ သာဓုအနုမောဒနာကိုယ်စီ ကုသိုလ်အမျှ ကိုယ်စီကိုယ်ငှ ရယူကြပါကုန်လော။ ကုသိုလ်အမျှ ကိုယ်စီကိုယ်ငှ ရယူကြပါကုန်လော။ ကုသိုလ်အမျှ ကိုယ်စီကိုယ်ငှ ရကြကုန်ပြီး၍ ဝမ်းပန်းတသာ ပျော်ရွှင်စွာဖြင့် မိမိတို့ရဲ့ နေရာဌာနအသီးသီးကို ပြန်လည်ပြီးတော့ ကြွမြန်းနိုင်ကြပါပြီ။ ပြန်လည်ပြီးတော့ ကြွမြန်းနိုင်ကြပါပြီ။ အားလုံးပဲ ကျန်းမာချမ်းသာစွာ သာသနာပြုတော်မူနိုင်ကြပါစေ။